Кэлэр кэскил киһи дьылҕатын, олох долгуннаах муоратын туһунан бөлүһүөктүүр санаалар. Устар олох уонна история улахан боппуруостарын араас өттүнэн уонна ыарахан уустук утарсыыларынан дириҥник ылан көрөргө куруутун холонор ааттаах бэйиэт Арбита спектакль бүгүн улуус киинин олохтоохторун болҕомтотугар таҕыста. Иван Арбита бэйэтин тус олоҕор көрсүбүт ыарахаттарын олох наһаа үчүгэйдик биэрдилэр. Ону мин холобура ытаан да ыллым, диэбит курдук уйадыйдым, айманным, киһини олох кутун-сүрүн долгутар. Сааскы кэм роман быйыл суруллубута 75 сыллаах үбүлүөйдээх кэмигэр Таатта дьонугар бэртээхэй бэлэх буолан кэллэ. Сыанаҕа Сааскы кэм икки Микиитэтэ көрсөллөр. Икки сыллааҕыта улахан экраҥҥа тахсыбыт киинэ сүрүн геройа Алеша Петров уонна Саха театрын артыыһа Гаврил Минкярев. Ол уһулларбар туох переходный возрасте курдук сүгүн өйдөөбөт этим. Билигин уже ис хоһоонун өйдөөн, бэйэтин хайдах туттарынан полная көннөрөмүт. Киинэҕэ холобура ол кэми туох баар туттар тэһээкэйигэр, таҥаһыгар дьиннээхтии тыыннааҕымсытан көрдөрөр эбит буоллахтарына, спектакльга маннык символическай буолар буолар да. Холобура мин отуттаах киһи уоннаах оҕону онньуруум ол курдук эмиэ маннык символичнай буолар бу барыта дии. Дьон-сэргэ кырдьык даҕаны тыл сүмэтин, сүөгэйин истиэн баҕарбыта, утаппыта кырдьык биллэр эбит. Хас биирдии нэһилиэккэ икки испитээгэ кэнниттэн олороммут маннык ырытыһабыт. Дьон бэйэтин санаатын тиэрдэр, Аҕа театрын кырдьык күүтэллэрэ, наһаа ону биһигини наһаа хайаама да кэлэ турар буолуҥ ээ дииллэр. Хас биирдии туруоруутун нэһилиэк олохтоохторо ытыс тыаһынан көрүстүлэр. Ыалдьытымсах майгыларынан эҕэрдэ бастыҥын этэн, алгыстаах айаннарыгар салгыы атаардылар. Манна даҕатан эттэххэ, бу соторутааҕыта Саха театрын киэҥ уораҕайыгар Таатта дьоно-сэргэтэ түмсэн туруорбут Улуу Кудаҥса айымньытын көрдөрөргө күүс-көмө буолбут театр салалтатыгар махталларын ыыттылар. Вера Матвеева, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.